Ani hamjakma ani maya nini baga shimino ang khaklayo langma tongshakno hamjagai thangnai hinai phiaba jora hamya sakbai furo tamanjani ingno abo kebo shawi manya ang shuri ukai tono nini bayani kusaro busuta phaithong kiro ang nangang baide salai thangno salpurum purum no shama mana musungo khani hamjangma khani borok nung shimino ani letai kebo kuroi khani hamjangma paisugui rekha nono ang nangani hamjangma no boram rui tongkhe chini hamjangma langma tongshakno ayuklogui thangnai nangani hamjangma no hawa simi takhiklai di nangani hamjangma no haw khiklai khe ani bukha beba gino bai thangbai nai